4-0. 6-2. 6-2. Favor of. 7-3. 9-8. 23-22. 23-22 in favor of Maroon. 24-22 in favor of Tonowas Mikan. Oh, 24-23. 24-23. 24-24. Tie score, tie score. That's it. Whoa. All right. Switch, switch. So first set. 6-1. Oh, yeah. First set. 11-5. 11-5 in favor of Tarawas B. 11-6, 11-6. Nice, Mike. 17-10. 17-10. Chon nukun a corner. 23-17. 23-18 in favor of 19, 19. 24-19. Ah, that's it. Wow. 3-1, 3-1 in favor of Sis. 4-1, 4-1. Time out. Time out, time out. Charge autonomously. 5-1. 6-1, one more. 6-2, 6-2, 6-2. 6-4, 6-4. 6-5, 6-5. 6-5, Tonoas Beach. 6-6. Tie score, tie score. Time out, time out, charge to Sis. Wow. 7-6 in favor of Tonoas B. Change court. Change court, change court. Oh, it's a close fight. 9-6, 9-6. 10-6. 10-7. 10-7, Sis. 12-8. 12-8, 12-8. Tonoas B. 13-12 in favor of Tonoas B. 14-12. 14-12. 14-12. Last ball for That's it. Game ball. Winner, Tonoas B. Winner, Tonoas B. Sports game. Next time, next time.